Céad lá de bhí úil fithbheith sé, ghlacaí éire uachtaránach ar chomhairle Aontas Eorpaigh don 8ú chóir inar stair. Le linn ar nuachtaránachta ar an Aontas Eorpach, ba éire ag gceannas ar obair an Aontas Eorpaigh ina lán réimsí tábhachta. Tuairisc sí deisciún comhaibbriú lenar gcomhpháirtithe Eorpacha a neartú agus trórú ar na san-ceisneas tábhachtaí dar Saránnig, dar Bubble agus dar Ngeallagher. Tuairí ar nuachtaránacht ar an Aontas Eorpach feicálacht mhéadaithe de Éireann ar an Stáití Eorpach freisin, chun cultúr, nuáil agus saneolalas na hÉireann a chur chun cine agus a léirú. Par aon rud eile, is deis í seo de Éireann chur le Eorpach níos láidre, níos sláine agus níos rathúla. Agus sin ag forbairt chur chuige na hÉireann uachtaránach an Aontas Eorpaigh, ba bhá leis an rialtas cloisteáil ó réon leathan gothanna ar fud na hÉireann. Bháil ina cloisteáil cad atá tábhachtach duitse faoi obair an Aontas Eorpaigh. Bháil in do chuid ullmhíonnta a cloisteáil faoin méid is féidir na bhainteach lear linn ar nuachtaránachta ar an Aontas Eorpaigh. Tríd an bróiséis comharthacha oscailte seo, tá an rialtas ag lorg do thuairimí agus do ionchar faoi orbairt ardosíochtaí agus ar glór beartas de uachtaránach an Aontas Eorpaigh. Do bhreis eolais faoi uachtaránach na hÉireann ar an Aontas Eorpach i bheith sé agus chun go gluaisimí suait, túr cuairt ar an tairse comharthacha ar gov.ie tríd an nasc sa fostáil seo a leanúin.